Ci sei, eh, sei già qui. È un tappo come lui, uguale. Un tappo, un tappo unico.